Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang deui serang cenah budak Sunda seperti biasa. Lihat spot gini mancing belut. Oke pemirsa, langsung saja. Nah ini untuk lubang yang pertama. Lubangnya pemirsa, ini lubangnya. Ya tunggu dulu sebentar. Pancingnya lagi dibenerin. Oke pemirsa, langsung saja kita coba. Terus nggak? Enggak, eta urutna leres kan gitu. Terus kopi gerak. So, terus melihat urutna. Musang. Oke pemirsa. Kita coba lagi. Ini ada lubangnya kali. Ya. Oke. Nah, gitu dong. Di kopi gerak. Oke. Abad itu. Ya. Terlalu berarti. Ngosot. Oke pemirsa, ini belutnya gue mau makan. Kita nyari lagi lubangnya. Selamat mancing belut, mantap. Oke pemirsa, yang tadi gagal, yang ini mantap pemirsa. Aduh, gagal pemirsa. Tunggu dulu sebentar. Pemirsa, dia mau makan lagi. Tunggu dulu sebentar. Umpannya dimakan. Oke pemirsa, kita coba lagi. Mancing belut, mantap. Oke, nyari lagi. Oke pemirsa, ini untuk lubang yang kedua. Mudah-mudahan ada belutnya. Mancing belut, mantap. Tunggu dulu sampai umpannya dimakan. Oke pemirsa, kita coba aja. Mudah-mudahan belutnya dapat. Pemirsa belutnya. Oke, siap pancing belut, mantap. Oke, kita nyari lagi lubangnya. Semangat. Oke pemirsa, ini untuk lubang berikutnya. Wow, mantap. Belutnya lagi makan. Kita tunggu dulu sebentar sampai umpannya benar-benar dimakan. Oke pemirsa, capek. Mantap. Keren. Kita coba strike aja. Udah dimakan kayaknya sama belutnya. Berhenti. Masih di bawah. Kita coba strike aja. Mudah-mudahan dapat. Mancing belut, mantap. Ini pemirsa. Ini pemirsa belutnya. Pemirsa ini. Belutnya mantap banget. Keren banget. Oke, mantap. Ini pemirsa. Mantap bener. Gimana? Mancing belut. Mantap pemirsa. Mantap ini mah. Oke, semangat. Nyari belut lagi. Oke.
Oke pemirsa, dan ini lubang berikutnya, mau makan belutnya, mantap banget ya pemirsa, keren lubangnya. Kita tunggu dulu sebentar sampai umpannya dimakan. Masih di bawah umpannya. Masih di bawah pemirsa. Kita coba strike aja, mudah-mudahan dapat. Oke. Mudah-mudahan dapat pemirsa. Kita terakhir mancingnya udah malam. Oh mantap. Kita pemirsa. Kita sampai dikurut gini. Ini pemirsa belutnya. Pemirsa belutnya. Ini mancing belut mantap. Ini pemirsa belutnya. Keren banget mancing belut mantap. Oke pemirsa. Oke pemirsa, mungkin video kali ini segini aja dulu. Soalnya suasananya mau udah jam 5 lebih, mau malam. Bagi yang suka sama videonya, jangan lupa like, komen, share, dan subscribe. Terima kasih. Mancing belut mantap.